Сахатель Вентин Сондарын Кырогыз студияга эле Кулсафиле Либин дураболорум. Дойду президент Владимир Путин Кемерово Курака Тыкинин Тахагыр Себеки Джербету Нурдан, Антон Муннях Уттан. Иксалах БХМГ министр Владимир Пучков, Алта Сурагыз Оксю Путинен Ағылар Джону Булох Пудден Эрнерде. Селестилер комитет председатель Александр Бастрыкин, Аджархай Тақсыр Күнігер, Атыкинегер сигнализацию лелебетаған әтті, Олонугар Бахары Билдерер систему лелебет. Кейін Харабула Холбабатоқ, ол түретін Бахараллар. Кемеровага болбут Аджархайынын Жокускайга 3 күнне кутурган күне билдирилинде. Этинник ыякка кийин курат бахылыга Эсен Николаев илибаттаатан. Колун тутар сүрбөт оксуз күнүгер Дере Россия Республика Уонун Жокускай булактарын бар административный жээлер түхөрүктүрө, саарытар арылжытар тирехиндери бирилери токтотуктурам. Зимний вишниден Кемерово курат аты кинигер болбут Аджархай солтту 14 кийин ол ыгыр оголору болоктон илже бардан. Жокускайга Кемероваға тақсыбыт Аджархайга сормас олымы Джон Сырдык аттыргар мәлебен сулуспатын ыттылар. Якутский оны Ленскай архиепископ Роман Бары храмнарга өлбет жан дуғаларын оскутар малыппа ақтан. Тирәхет Преображенский кафедральный соборга бардан. Дойду генеральная прокуратура Россия бары атырген оны жону сарытар кендергер бербергі ытырга сурдақтатан сөрін болғамта бахару муллары оны сигнализация тихеген үлелетігер урулы. Күн бүгін сақа сергер атырген кендергер кені театрдыргер оны жонырдық тоқ урухыр сердергер бұланы таханан бахартын сирақтақ болуға бербеккені еталылар. Сақа сергер соғытығын олар кімі жону бахарар тихек мөлтіқті күлелер бұ системаны гражданский обсыстыв институттыры оны кімілігін бағалақ әрджен толыр олар. Бүгін бұл қалғаны бұхарарғы тұғыламынты көрік остол болан, социальный көмей департаментінің челеттері білеті әбіттерінен ғыржағыстыр желерге ролырын жан оғын бірғандыра аймақта құрулақ жан. Республика өле оны социальный сайды министерстві тегір іс жалы органдарын медицины тірілтеділерін пенсия фондатын қытты ведомства екерді нағылы негітарға сөбелетілер. Холбағы көлеті мүгінен соғыт Кейгархан турку холобра жокуска коракка хеддер оладиете вот ахуох жена хух даже ну кен норми кордубит кордял сарерона болбата хеддер дерми баллер тирека келеллер кинертен ол медицинская холобра документ кордур боллахтарна ол тюхе табгастагы духу ойден он тука вот боллаганы бүгүн хүбүлен документ тюхер селиктагы холобра өйдөнөр он нуктарга мебирин үлелихек битен болда он биеге бу он икки ылтан республикага нигеленияга басқа юридическа консультация дейін ытарет бит. Ол үле билеген эми хөргүтүлдөн нада. Элдархан Игорь Борисов Россия президентин общественный приемный игр нигеленияны кытта көрүстө жон серге кылгаларын турорсан дойду президент Игорь Тухайбыт вопростары кирилер. Бүгүнкү көрсүүгө Элдархан оны правительство салаячылары кытындылар. Хаңылыз булуттан мас мебелең урор тахарар же керген бизнесин салаячыты Лия Римеева кухунан улахан сакастыр кыттулелиге үйү бүлү көрдөтү. Аман нигелегиттен Надежда Шарборина чагыны Хуян Орск отель багын хетинерде аңардыс коммунальный хайство идеа төлөбүрө сетту онча тынчы солкобай. Элдархан бары кирби вопростары учеттан эпитнестах министерстволере ымы игердери жахал тахарылыргар сурук турордан. До 3 лет была образовательная тюрьмер, но были по присмотре ходу лохтулебет. Мы такими хох вообще. Он не турорстом. Он ближе к хахатаре в турорсе хататам. Отдельные предприниматели, лерговые были социальные предпринимательства, хотя там льготы бар было до хох туде, но то, конечно, он хатан хайрках подсох, он нугорн чепсити, он атанеттюне крюленнане. Поддержка, что он это вообще ходит. Сахасыр муниципальный тирлилеригар народтыр икардаларынага экономика себеге сайдытын тула жүлхеллер. 2017 сылгы жон турорсуутун түмүгүн тахардылар. Коллегияга общественный себетчиленнера муниципальный тирлилер бахалыктыры кытындылар. Муньякка уху келин он азиатский техокеанский регионер муниципальный тирлилерин кытта себеге улуктур тогостогун билететилер. Регионер икардаларыгар сыхан өскейхен үрдүрүгер интерес улаханын эттилер. Білінгі тұрғынан 35 ұлыстан 17-тәте үксін тәкі кегдай Қаймықиымызян провинциятын қоратырын кітті, Павротниевске себе ғалықтандар, сенізе сүрдя сәті електі көлі елар олар. Оннатан бұл атын ұлыстар етәр бұл қамия қаңыла сүйе білі, Чурапчы ғусалдан құрдық ұлыстар мен хүрдәқті сәті електі көлі елар олар. Олығын бұл мүнек қатиятын ұлыстарын ғарамы көрді електі бұл маңыз бұл өсі дәне бәғате тибет ресурсында қалдық көрінсе, бәғате туғалық себестерді лоқты көрінсе өптен.
Сахачатын промышленноскан, этенек аттах иденет алыргы тухламыт экспедиция улетен сағалатын. Сарсырдаттан сүрбет алылы бұт, онус класс вернайтшылар айынғы тұрынулар. Бұйылгы бүлуде экспедиция екі регионы сетімнеған, ан басты кытын Амурский областқа бар басынышны қазынырымға тиектерем. Берене салгыбын. Республика бүттюне бұлчыт күнін көрсуеға колон тұтар сүрбехес күніттен сағалам осыстар сүрбехес күнігердері бар улыстарғы оны нәлектерге бұлчыт күні тіреяқтырам. Онтына республика тағымнақтыра ехін мұсыстар түрдіс күнігер жоқысқы қораққа етеніне мәңі қаңыласқа барияға бұлчыт күні елдер қаны яғанын 2012 сылтанылы ұтылылар. Бұйылғы тірі ехін көлері түйет күнігер білетіне. Бастықы күн хайылға қарыстыбылы министерісті бетегер бұлчыт ұттарға тұғыланар семинар болуға онына үгіз күрестер мәңі қаңыласы болғыр барықтырам. Мұсыстар сәттіс күнігер кен қораққа бұстапқа жарбан қалар бұлчыт сәхіні конкурс әғіғыт түргі тұрғыту сыл ұтыеті оны да атын түйімақтыры ұтықтырам. Бұйыл қас бедде ұлыстан бедде қаманда керсияған. Сүрбеттен таққа ұлыс оны күттілікті қаманда заяқы берділер. Оны основной мероприятиялары манына бұл екускайға, бәйіскі, алтысқа, сәттісқа болалар. Үт күректе ете бұйыставқаты болалар, манына Комсомольская площадьқа, ұрыққулай кәрі үттір күттір болдақтырына бұйыл бұйыставқаға. Выставка охотничьих пород собак, эти борта ретривер, да, спаниеллер, гончайдеринг, борта кирехтера. У Лохан мероприятие будет, эти выставочный зал, строительный рынок Кенигер, выставка охотника, охота и туризм в Якутии, Демболова. Бүгін ұрытты рекордларына ағы театр күні Деляқ Браханиктерін бұлатын ұйымызке атынан Саха театрын таланына қарты ұстыра кекке сеті хилақ күрістілер. Ол күрді театр бұ жылдағы өлеттін түйімағыр тұғын бір спектакілі кең сыйнаға тағардан. Бастың драматическе тұруылары сәтті тұхенче керенге кейі көріксен көрді. Оны сәргі Саха театрын арты ұстыра өз біргәдінден ғасырылғы сылжан ұлызны хелек жоны күтті күрістілер. Әдір сұриятшылар ғайымнела қайырулі артығы түстенер бүйін әттен жоқ ұсқайға әдір сұриятшылар үрбі беріс республикетеға семинардыра сағаланынан сөбе мұнияққа анал сөмірдәйіне ағын 6-10-тан тақса кейі күттар. Оғаймағы қомағы қоғандырынан бердер Марфа Попова айымнелақ айыр солғы үктемете 5-6 сыл болам. Сотары кемінен өсе бір қомуырынюға күн сірін көріуіғам. Аны тұран айыр кейі қырашанырға алыптақ осториялары теттік кепсенлері аныр саналақ. Саха әтағалығыр олығырын, әйдіғара олығыр басер майғы, өхетінен етеге. Әбігалар біт өгістерін тұтығырғайын, қыра оғаларғайымна дастықнығына сағылан сүрек мағыр. Түрік үгес үлі қамнас олық ванна таптал. Әдер сүреятшылар бары гене қабан сұрыққы қол бұлдар. Оны қайдақ шашуян өйгі сүрекқа қатанар айымылары аяққан. Бұл республикатағы семинар сүрін ісқоғаным. Біліңі кем обыраға дейінді арас көрсүйілігі ғыртақа нағал бақты еталар, нағал бақты әтәлілер. Чақчы хоқ бейі шөйді кетінен оралық біттен біліңі қанады, оны білден тұрар, оны бейі көлуеніға, оны бейі кәнттен көлуеніға сүктер еқтақ бітті. Күрджік етілі имитен қомытан ұпсыран қопсыран сұрую үксігер қылы бат, бары үтіктіу сүйен ұлы үксәтім. Итілден сеттірен кепсеңе, сәңе, обрастан жүйі, дәңе көстір. Проза сүрін, қайысқататын сүрін туға ұратыта кені метрейттәген бар болықтақ болаға деді. Ол оны портрет деген образ өттінің үрдәқ қайда қараманлық мүлті қоғызаттың оны білеген өренектері болаға дейді, семинарға оны өрендерінгірі болақ бітті. Өренек, еңерінек дейтекқа жіңер әдердерге артық ағас. Ол дөрдінен драмаға тұйппалақ сұрыу тарпаққа баттанар. Литературный критикаға бір онлық. Ус ұрантылбағы үрдік көпшіке тағарсы әме әппеттеақ сұрық. Құлғыру білейін қана дартақ құнда тұқ тілдірі, үбіләхін ұқ тен. Құлғыру көй үбіләлен барыр кейіп тұқтаны, үбіләхіне де тұғы тұғы үбіләлен түсіп, арас көті үрі ұқ бұд болу дегені бұны күсін. Құлғыру мен бәм ұлған айымылыған хал сұқым барым. Оған маң тұғыры лейін кейіп бәді. Итедәрі бардақ бары өтін сен бір чағылыз ғынар. Жоғыл айылға маңыла бұтын ұран тыл ұстара көжетен сүбе мүнеққа сүбелен береллер. Онан айыр үлі ұтыма бұстыбаққа табылы бұт сұруылар сұғымайданан мәшәтінен тақсықтыра. Екатерина Амосова, Ильяс Рымиадиков, Павел Пахомов, Сақты Бүлінеті, Чекускай. Бүлігі қапсағайғы республика чемпионы Иван Терентьев сірді кірегер қапсағайдағын тұстуға күресі 2 күн ұстата барды, көбірге сүйі сатуттан тақсы бәғыз көн күрісті.
Иван Терентьев терен баня джекергене спордуэра тут футболан уолкара сахаттан убайдарын көрін улаппыта хапсағай көрімін ордорон ағыз сахагар анбастан көбірге кирбіте хитенне олығын тихақ күндергердері утымнақтық жарықтамыта мастер норматын тодорбута. Беге джекергене хамай көрі оғындан терәбіте. Кенде тұстуынан оғарда атын жарықтамыта. Онына хақайырын спордың мастері бұл бұта. Тугуғар Кубок. Кубок федерации, турецкий баран, абсолютный чемпион был бы, хотя он килла республика чемпиона был бы. Хапсагая, бихи, дьяньмах, бара, и роту добыт, мин бэм олум, эмэ, тирентеп, нюргун, эмэ, хапсагаянан, дарыптанар. Баня күнсіреттен бар бұта бәхіз сылғар кене сырды керейгер біргітір әбіттері қапсағай түйілгетін бүлі қорадығар терейділер. Барыта сүйсі тұттан тақса көстәғ бұғас аттан соллан, анан менен кәлін сақау мұқтүрік оңнютығар көн көрісті. Мәні ұнық қалбақыға тренерін өлі әбітім. Ол өлі әбі доғылырым мүті күректі хейтерген ұйталарығар. Оңыстуамын ұты бұйық ұскайттан олаттыр тұғынлара қалдым тарыя. Это он килял, было хюббеттан такса мастер кэлент кэттэгэ. Ястынар, он уэрэ. Атақтан көтөгі албастан барағы бұқұрдық барыта уаны яғынға екі күн ұстата бар бұт көрақ көрәтшілерге ұмнылы бат түгеннері беләқті әті. Соңғытшы қиылар саңа аттарда бар болдылар. Үнтін көрәк мұнғыр қиылағынан Қырғыдай бөғаға ақына сенікте аттыннан. Қасығайдан барамын, ұнтын бұл қасырағыл тоқтауан барамын, түшеуді бұйыл керістін, үлдер әбілгірін аттын. Ұнтын бастайына үшігер бұл республикаға олырдым бұйыл. Ол сұйылым ұрғын маңшарыға кейсен, мен істілі еқін бағар бұны. Икі саға ұбаға ұнтында әлбәк саналақ бір істер қағайыттарын бұлдылар. Ұнтын Иван Терентьев бір көтір әбіттері, доғыттыру бұ күрағы икі сылға бірді әтері еқтері. Итеміне инлікетен республика календарынан бұланығыр келдерерге баға саналақтар. Александр Хамычарова, Саха телевидениеті, Бүлі. Сахачатын промышленность экспедиция был он аксыз төгілім барда, сүрбоғы сүмірдегіна астасеттон сайпқы керен оғылар Викторина Итылырғы құрыдатылар, оны сабеседовіне бардылар. Республика Расмын ұлттан 19 класс өрнәтшілері бүгін айынға тұрындылар білеген алдыңғы тейділер. Алдын үргер ұлыстырға промышленность әлтергі сілдектір, оны экспедицияны Мұрске обласқа бар, Восточны Казырғынға тиян түмікті өктірі. Сүрінден беге Хақайреттан тасқыда қастылды. Блин, была восточный космодром, где Улхан Сири Варанкорехтера, Алкурдук Бехиги, Бу Гыры Бутыгар, Атун регион Наргетта, Алтахан Люди Бетинка Дюрарина. Он на Бухары Тангалан, Бехиги, Бу Эдрича Тарбатун, Эссе Рагдек. Сахалин был, Камсумас на Амуре был, Хабаровск был, Алкурдук Бехиги, Олар Бут, Улхан Терлителер, Хайдах Лилилерин, он на Бу Беянгоран Тахары, Хайдах Кюшка, Хайдах Тангалан. Сономотитиник, это не было.